Karibu. Kaona kadodole wali he. Baba nuko agatiro kari kafashe. Gatiro kari kafashe. Kaona kudafyakara ufyakara ngaho mengura ubugari bwahoze. Kujya nyine kubwiye. Kujya nyine. Semere nivyo kiri yarakunze. Araza nyine hajya muhiri wawe. Yaraje. Sinakubwiye. Nabonye agema impunduguru ku mutwe yikoresha. Mare. Nawe uri umuvyeyi. Uremeye ko nja guhangayika mu ibarabara. N'uruhinja mu nda. Nawe uri umuvyeyi wavyaye ugaheka. Sawa ntacyo reka ngende. Yakoze mu mufuko, yakoze mu gashakoshi. Urazanye urupapuro. Siripirize. Ingere ndawe ngo n'amasiripirize. Sanga kora grossesse wa positive. Oya Marene niwaje kubwira ibyo bintu. Marene niwe yaje kumbwira yuko ujya mugore wanje yaje afise inda namutwaye haje afise inda y'undi muhungu. Ijuru sinde bitabana gatoyi. Kuko hamo usanga ibyo bintu ari byo bari ibara ku mutemere. Byo bari ibara ibyo bintu bishoboka. Urabona ibyo musi kumwe munjo kode mu marezo we ntuwo kwisohokana marezo we ntuwo giriki ndavuga ati jyu umunsi umwe nzofata kanya nisohokana ariko ibyo nahuriye nabyo muri ako kabari nibikuraba wewe Mabu gishaka mufashe. Nahora mbabanyirukanye. Bano gusunga ndashonje cyane. Nzagira inyica. Umuntu aragenda kabona. Bakoreye ngaho kone muri PAM. Hewe. Ninda munda sebone kuriwe. Mugenda murajyamajyama aho mubonye mukaca muza bibayangaranye. Nawe shaka mama indara. Mama ninja mama n'ubufasha. Muri PAM ntuhazi. Ibishwigiri rero ngaha ninda urakweza. No muri runo rugo rwanje ngushaka indara. Jewe ndaguha indara nije naguteye inda. Ariko ndakubaza we tukivuga ibya eme yari wewe yari jewe na mama Keita hari uyundi muntu wigeze ubona hagati yacu kuvyumviriza reka kumbwira ibyo hariya kimwe gusa ico nkeneye nuko mpa gahembo kasigaye ahubwo renda kubwira ikintu kimwe burya watuje mutatuzi kweli ahubwo akaduga nanje je hejuru ku mushatsi nanje ntabwo muri amezi aha biragenda mpaka nanje mu bya mumbone ego Wabibuka rwa rukundo rwawe rwa kera njyewe nagiye mutaranantora. Wabibuka cyagihe mwaganira ataragira ko mubana. Suza agatima mpembere. Wibuke we n'umugabo wawe mwavuye. Era uno munsi ufise imbani. Uyu mwana wanyu ariko arabona uko muriko muritwa